Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab cov phooj ywg sawv daws. Hnub no ces yog hnub tim 29 hli 9, 2019, ces twb yuav tas lub hli 9 rau hnub no. Hnub no ces kuv tau los mus qhwv khoom ntxov dua li txhua hnub vim hnub no ces kuv tau so. Nim no yog li 4 sij txhais. Hnub no kuv zoo siab kawg nkaus na, muaj ob tug phooj ywg nws yuav li, no hwj, ib tug phooj ywg no nws yuav 20 hwj, 20 hwj ces muab ob lub pub rau nws ua kev zoo siab ua txhawb nws zog thiab. Yog muab yam nram no ob lub pub rau nws. Dua li tus phooj ywg sab tom no ces nws yuav 10 hwj ces kuv pub ib lub rau nws thiab, muab ib lub pub rau nws ua kev zoo siab txhawb nws zog vim ob tug phooj ywg kuj pab txhawb kuv zog kawg nkaus thiab kuj yuav ntawm kuv mus, kuj yog yuav mus muag ib nrab thiab siv ib nrab thiab. Ces lub sij hawm no kuv tab tom los mus qhwv yuav xa mus rau ob tug phooj ywg ntawd. Raws li ib tsoom kwv tij cov phooj ywg sawv daws kws nej saib saib kuv cov video los mus ntawm cov qhwv khoom ces nej yeej pom lub sij hawm yav tas los ces nws yeej muaj ntau ntau tab sis tau ob peb hnub no ces kuv yeej qhwv ntau zog thiab xa mus rau lawv ces cov sab nram no twb yuav tag. Sab nram twb yuav tag na ces tshuav sab tim no, tshuav cov tim no xwb. Cov tim no ces tseem tshuav li npaum no hwj thiab tseem tshuav muaj li ze 100 hwj sab tim no. Tiam sis cov nram no ces tshuav 30 hwj lawm xwb cov nram no thiab. Vim cov nram no ces lawv yuav heev, lawv yuav heev heev ces cov nram no tas nrawm heev kawg. Ces kuv nyuam qhuav yuav los tau li ib lub thiv no xwb ces lawv yeej yuav tas thiab. Ces yog leej twg ho xav yuav, xav paub txog kev muag tej yam no saum Facebook, lossis leej twg xav yuav mus siv lossis yuav mus muag ces ho hu xov tooj rau kuv, lossis sau ntawv saum kuv tus Facebook tuaj rau kuv, ces kuv yuav xa rau nws na. Ces yog koj yuav txog 10 lub rau mus saud lawm ces yuav muab ib lub ua kev zoo siab rau koj thiab. Yog muab xam los ua nyiaj ces ob lub ntawd, piv txwv li tus phooj ywg no nws yuav 20 lub hwj ces muab ob lub pub rau nws ces yog nyiaj li mas muab xam ua nyiaj mas nws tas li 333 txhiab hauv, 330 txhiab. Mas tseeb tiag mas yeej tsis muaj ib leej twg kws yuav muab npaum no nyiaj rau yus khoob tiam sis yog nws yuav yus khoom los ces yus muab qhov ntawd ua kev zoo siab na, kev zoo siab rau cov phooj ywg sawv daws. Yog li ces yog leej twg ho xav yuav xav paub txog no ces hu xov tooj rau kuv na. Ces peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm hnub lwm zaj video. Nyob zoo sawv daws.